Mavandla se ya sungurile ku languta ku ri va nga tirhisana na mavandla wahi ku vumba mfumo wa nhlengelo. Murhangeri wa vandla ra Action SA Herman Mashaba, loyi vandla ra yena ri nga ku tirheni kahle swinene eGauteng, u vula leswaku va tiyimiserile ku endla mikanerisano ya mfumo wa nhlengelo na mavandla yan'wana. Hambiswiritano, a nga lavi ku twa nchumu kusuka eka ANC. In terms of coalition, I want to make it clear, if I've got to do it 1,000 times, I've got to do it 1,000,000 times, or I've got to do 100 million times, fellow South Africans, Action SA will never go into a coalition with the ANC under no circumstances. Se xana swi nga ha endleka Mashaba a tlhela a tirhisana na vandla ra DA ke? Nhlamulo ya xivutiso xexo a yi le rivaleni. Mashaba u vule leswaku mavandla lama a lavaka ku tirhisana na wona va fanele va twisisa mhaka ya leswaku vona va lava ku tirhela vanhu hinkwavo va Afrika-Dzonga, swisiwana, swifumi, naswona swi nga ri na mhaka ku ri i rihlovo muni. If anyone wants to talk to us, they must understand us as Action SA, we want to run a pro-poor government. We are not a political party that is only going to serve certain constituencies. If you want to talk to us around coalition, you must understand that social justice is one of the non-negotiable part of Action SA. We are going to commit to serve all communities. Loko swa ha te tano, DA va vule leswaku va dyondze swo tala eka mimfumo ya nhlengelo leyi a va yi endlile endzhaku ka nhlawulo wa miganga wa 2016. Sweswi va lava ku tirhisana na mavandla lama nga ta tiyisisa ntshamiseko eka timasipala leswaku ku va na vukorhokeri eka vaaki, naswona vukungundwana va nga byi amukeli. I don't want to go into unstable coalitions. The situation we've had in Tshwane over the last 5 years has been incredibly difficult. Running a minority government, living between council meetings, it's very, very difficult to do so. So I'll be looking to create stable, solid coalitions that will be able to go the distance and not fall apart from one council meeting to the next. ANC na vona va angele hi laha va nga ta tirhanisa xiswona na mimfumo ya nhlengelo. The ANC's approach to coalitions remain based on principle, not expediency, and guided by the spirit, mandate, and interest of the voters. We remain committed to building unity and fostering cooperation with formations committed to advance the building of a truly non-racist, non-sexist, united developmental local government. Swa ha ta vonaka ku ri hi wahi mavandla lama nga ta hetelela ya tirhisana ku vumba mfumo wa nhlengelo eka timasipala ta laha Gauteng. Kambe eka nkarhi wa sweswi, mikanerisano exikarhi ka mavandla yi ta ya emahlweni.